Parshat Beshalach neokhat sei u te na. Parshat Beshalach neokhat sei u te. Chule Torah chungchang tha kitilkhouna neokhat hap mo ti uvin na. Parshat Beshalach a, halai pat diu a. Apat pat in pan u te. Ta. Ipi kimu e, Shlach HaKadosh le khabu hi. Adan dan kihon khen le ta, Likutei Or, tin tin, iti sei ding ham, ama mitzvot ho chungchang thu a houlimna um in tin. Aban le Torah a houlimna chungchang thu um in tin. Aban le Musar chungchang thu a houlimna um ve ta. Aban ban a na, kihom khen jin tin, ahoi ahoi chun. Cha Musar seina khat, ahoi ahoi khat ma hin tin. Torah in ipi asei e. Am Israel te chu Egypt a kona hung potdoh a chun, Sukol kangtalai gup toh hung pot in, chule Egypt sunga kangtalai um jouse toh hung pot tha e ati. Question doh a Shlach HaKadosh in. Ipi asei nam ti chu. Sukol kangtalai 600 chu um ta chu tov khat. Na, Egypt sunga kangtalai um jouse toh ti ipi sei ve kit ngai. Shlach HaKadosh in ti asei chu. Am Israel te chunga Satan in thil khat ahin lhun nom teng ta, ahin lhutsah nom teng ta le ipi abol ji ai. Satan achangseh a hung ji poi ati. Egypt te achangseh uvin hung po ati. Akom kimvel a Israel dou dal dou jouse iti sei ding ham. Israel dou jouse abon kei uva hung kiloikhom uve ati chu. Ajeh chu Egypt gam a Rekhevim ho, Egypt gam a kangtalai ho chu khat ta. Ahivang a 600 ho chu koi ho hi uve. Satan in sepai mun chom chom cheng a kona namtin vaipi ho a kona, iti sei ding ham, Israel dou a hung pang ho jouse abon uva gang a hung pang khom uva, ipi ahin bol tai, Israel te sat dinga hung kipat doh e ati. Agim agim nei jeng e ati chu. Chu Am Israel te hin, hiche, a chu Am Israel te hin tshuva nei ding het angai ati chu. Hiche chu ipi ham tia le, isung uva thil khat ahung lhun ding teng ta le, achangseh ahi ji poi ati. Abon kei a gom gom uva hung, eidou jouse abon gom uva hung ji u hi jeh a chu, hiche pa sat jouna ding uva chu, eihon tshuva nei jing kei ngai ati chu. Hiche tshuva sei, tshuva neina thei ding uva chu ipi asei e. Tua, Shlach HaKadosh in, ti ahin sei be chu. Tua ipi asei e, Hakol kol Yaakov, vehadayin yidei Esav ti chu. A-ogin chu Yaakov ogin ahin, akhut vang Esau khut ahi ti chu. Hakol kol Yaakov. Tia kona jildoh chu ipi, Yaakov ogin ti teng ta le ipi, Yaakov ish tam yoshev ohalim ti chu. Na le, Yaakov chu milham ponbuh a um jing mi chu, mi ahi e ti chu. Ipi ham ponbuh a um jing mi kiti chu. Torah jil jing mi hi chu, na le. Chu Yaakov chu Torah jil jing mi ahi e ti chu. Hinla Esau chu, ipi ti ai, Esau, vehadayin yidei Esav kiti chu. Akhut vang chu Esau khut ahi ati chu, Yitzhak Avinu in na. Chu ipi asei, Shlach HaKadosh in. A-ogin pa chu, Am Israel te ogin pa chu, Yaakov ogin hung hi teng ta le, Esau khut in macha eilo thei pouve ti chu. Torah Am Israel te kam a kona, Torah jeng hung pot teng ta le ipi ti ai, eitin eisu, Am Israel te chung uva koimachan thu anei ji pouve ti chu. Kichi su na le. Ya chu ipi ti ai, Rav Simcha Wasserman ti asei chu. Ipi ti asei kha. Rav Simcha Wasserman ti ahin sei a. Mang sel ve to. Ni thum sung sese, ipi ti sei ding ham, ni thum sung tui bei in lam ajot uvin ahi a le, ipi ti tai, achai chai nan, Pathen kom in akiphin tauve ti. Na le, Chazal in ipi ti ahil uve. Tui bei a um u ahi po, hilouvin, Torah bei a um u ahi ti chu. Achu Am Israel te ni thum Torah bei a um phat na hiche rai in acha pai ta ti. Hiche rai in atham gih pai jeng ahitai ti. Rav Simcha Wasserman question doh a ipi asei. Ni thum bou, kum 210 jen Torah jil louva um u hi chu nem. Hiche a chu ipi, hiche rai in ibola tham lou ham ti ati. Khat them vam. Tua ni thum sese Torah bei a hung um phat na chu, hiche rai in tham pai jeng. Iti hithei dem ti chu. Rav Simcha Wasserman donbutna. Genthei hahsat athoh pet lai uva chu, atungtun uva mol hung kijep chan teng ta le Pathen agel lou ahi ti chu. Ahi, hiche rai in tham be lou ahi ti. Ahivang a ipi ti ai, khofshi hung hi uva, Egypt a kona hung potdoh uva ipi ti tai. Khofesh ahin mu phat uva ipi ti tai. Upai um talou. Hiche rai in tham pai jeng tai ti chu. A Torah kona, changseh thei hi pouve ti chu. Chu akhang a ipi ti ai, akhang a. Egypt a kona hung potdoh uva kona, hung potdoh uva kona hi Am Khofshi hi chu. Ipi ti ai, Hatikva la a kasah uva. Am Khofshi be a chei no tiu na, Rav ten ipi asei uva. Hiche lai Am Khofshi kiti pa, Torah kona Khofshi ahi tiu chu. Torah kona Khofesh kila ding ahi tiu chu, amaho hin. Ahivang eiho Torah kona Khofesh hilouvin, i Khofesh pau hi, tahsa kona Khofesh joh ahi tiu chu. Nai ipi chu tale. Asei bang uva chu, hiche Khofesh, Egypt a kona hung potdoh uva kona hi, Tahsa langa khofet hi imu tau chu. Tahsa langa khofet imu phat u um in tin imu lou phat u um. Na le tutu dinmun a hi galut na imu chu. Na, Israel gam kilhung ta jeng jongle Messiah hung nailou pi chu. Hung kiphongdoh nailou. Hia chu, iti sei ding, ikitomcha jing nalai u chu. Ibu ikhat nalai u na, kaimang a i um nalai u chu. Hijeng jongle, itahsa u kaimang a um jeng jongle, Egypt a kona ihung potdoh uva chu Hashem in ilhagao u alhatdam ahitai ti. Ilhagao u khofshi a um ahitai ti. Ilhagao u Pathen kin bolna dinga free ahitai ti chu. Free a um ahitah jeh uva chu, imacha kichat ding um talou pi chu. Parasha masa, Parashat Bo a ipi imu uve. Thil kidang tah khat hung kimu chu ipi ham tile Parashat Bo a. Am Israel te chu, Moshe Rabbeinu in ipi asei ai. Am Israel ten kathu eitahsan tapouve kati chu. Na le, Hashem in ipi asei ai. Slikha, Or HaChaim HaKadosh sunga ipi asei ai. Khatvei kasei kha tale kilom na. Or HaChaim HaKadosh in ipi asei ai. Torah ajil lou jeh uva. Ipi asei Torah in. מקוצר רוח מעבודת קשה ti chu. Ahai u kinon behseh a, chule anatoh u gim behseh a le, upai anei talou, iti sei ding ham, atahsan thei talou ahi ti chu. Ramban in ipi asei ai, ibola chubanga chu hai hu kino ham ti chu. Na, ahai hu kino chu kichat jeh uva ahi ti, koi kichat uva ahi, Pharaoh kichat uva ahi ti chu. Akhat langa Or HaChaim HaKadosh in ipi asei ai. Torah ajil talou phat uva chu, Torah kiti hin, mihem hai hu asuhsao ahi ti chu. Hiche bola hai hu kino ahi, Torah het talou jeh uva ahi ti. Mihem in Torah in het teng tale, Ramban in asei pa toh, Or HaChaim in asei pa chu kaikhom thei chu, iti kaikhom ding ahi. Mihem in Torah in jil teng tale, mihem in Torah in jil teng tale, mihem in Torah in jil teng tale, hiche toh Ramban in asei pa toh, Or HaChaim HaKadosh in asei pa chu ga kaimat leu hen na. Mihem in Torah in jil teng tale ipi ti ai. Koimacha kichat ding anei tapouve ti chu. Tuni chan geiya eiho khofesh a imu ta chu. Hiche khofshi a, lhagao khofshi a um pet uva hi, ipi poimo pa chu. Torah um jing ngai chu. Torah hung umlou teng tale ipi ti ai. Yetzer Hara in eibol ding sa, kigong sa um jing ngai chu. Ai, Torah chungchang chu neo khat gasei tiuvin le hen. Rav Aaron Kotler, thusim themkhat sei. Ei, mite thusim ngailu te. Na, Rav Aaron Kotler ipi ti ai. Phat khat na hi student khat ana ti chu, ama ho yeshiva akai. Torah jil, jil, jil a, ipi ti ai ni khat ni chu, a Torah jil a dalha a, course aga jil ta. Eiho sei, Rav Dori sei, CNC aga jil ta. Businessman kahi, aho, aho, haosa jeng ta chu. Aho, aho, haosa jeng. Ale haosat pa hi tai. Kum ijat ham khat jou a hi, a yeshiva hi hung kile ta chu. Hung kile a, Rosh Yeshiva pa ga kimupi ta chu. Hiche khang a Rosh Yeshiva pa Rav Aaron Kotler, Rav len pa chu. Rav Aaron Kotler in ipi ti tai, hung a, hiche chapang, khat ni gollhang pa chu kimupi ta chu. Adonbut a, iti a nahung kile ta ham te ti chu. Na, kan ngai lheh uvin ibola nahung kile talou ham te ti. Harav, ven, yeshiva kadalhah chu Moshe kadalhah ahipoi ati. Business, nang de. Business bola kache ahin. Hiche business kabol a kona chu, haosatna sangtah kanei tan, Issachar thum kanei tai ati chu. Hethem lam. Che. Che. Ima. Issachar thum kanei tauve ati chu. Kei Zebulun a kapan a Issachar thum jen kanei tai ati. Hethem lam seidan chu. Torah mi thum jen Torah jilna a kachop e ati. Ken kachangseh a kajil jil sanga chu na katoh a, sum kamu a, Issachar kachop chu phajeng lou ati. Ale ipi asei Rav Aaron Kotler in. Na olam haba, gaman nakisan ding pa chu kathang ase lheh e ati chu. Olam haba, gaman nakisan ding pa kathang ase lheh jengin, ahivang olam haba, olam hazeh a ipi nakisan ding ham ati pi ati. Olam haba chu henge nakisan ding tama tam jeng ding kathang nase jengin, kathang nase val behseh jeng e ati. Ahivang hiche leiset chunga ipi nakisan ding ham. Mihem in Torah hin jil teng tale, olam haba kiuseh lou. Hiche leiset chunga kipaman kisan ta. Iti kisan ham, Torah ihin jil a, chang a chang a ihin sim a, ihin het thei, ihet thei lou khat ihin nei a, chua kona solve in bol a, ahung tuina pa khu. Ajeh jeh a, hiche pa tuina pa ihin tep kha khu, kidalha thei talou. Hethem lam kidalha thei talou. Atuina pa ihin het ngal a hung lhaidoh ngal khu, ajeh jeh a umlou. Hia chu, tai tah chu Rav Aaron Kotler in asei chu. Hiche leiset chunga ipi namu ito, akichai tai le, nanga dinga hiche leiset chung ti. Chu Am Israel ten Torah hin jil teng tale, hiche leiset jong imu, olam haba kimu. Rav Shach thusim khat gasei tiuvin le. Rav Shach, ate ate jeng ta chu, kum 80 val ta na. Ate ate jeng ta, tua Ponovitz te Rosh Yeshiva pa. Ama atute ho khat hi, avetup dinga, aphat ho, timing ho vetup pi dinga hung vai chu. Hiche Torah ngailut dan dan ajeh jeh a umlou chu na. Torah ngailut behseh a, iti sei ta, imut phat lou a ga imu kha ji ta na, imut a kicholdo jou lou le jing le dammo thei ki, seimo lou a na. Hia chu, atupa atute ho khat hi, ama aventuppi jing dinga hi akoipeh u ahi ti chu. Alai a aventuppi nauva chu ti tai, Rav Shach in ipi abol tai jan khat hi. Aga imut, akimu dinga ti jou chu, hung khang, hung potdoh a, atupa koma ipi asei ai. Rashba nin choipeh, Rashba nin choipeh ti. Ipi ham Rashba, posek lentah khat nahi chu lekhabu na, nin choipeh kavet, ti khat kavet di poimo tah khat nahi. Tupan ipi asei ai, Harav kapeh thei lou din ahi ti. Ajeh chu, dan nanei in, tu hi na imut phat nahi tan, tua na imut lou a le naboi ding, jing teng tah le Rashba naphoh jou lou ding ahi. Tua najil. Lungset tah in, atao tho jeng ahitai, Rav leiset chu Rav len pen pa chu na, in ipi ti le lungset tah in atao tho jeng phat na hi, ipi ti ai. Achai chai na upai nei mo khe phat na ipi asei. Minute 10 seh seh, minute 10 kal kavet lou ding ahi ti. Minute 10 seh seh neipen lang, kavet ding, kimut pai pai tai. Na, khat pan, achuti ahi a le tia, chubanga Rav pa tao tho jeng ta tia, ipi abol ai. Lekhabu chu ala a, aga pe ati. Ape a ipi ti ai, pungkal khat le kei ajil be ati. Ati ba. Hichu chu Torah ngailutna dihtah iti pa chu na. Torah ichan geiya ngailut tam chu hin tin. Khat kasei ve ti din le. Rav Eliashiv, Rav lentah na hi chu ama jong na le. Het soh kei di. Tua isei pau chu, tua isei di la, tupa Rav Zilberstein a kon hin ti het khel lou a le. Rav Eliashiv pi ni khat, jingkah seh le pung 2 makhai a thou chu. Pung 2 makhai a thou a, Shachrit toh kahsea Torah ajil. Torah ajil ati chu. Chu adam sel lai a, kum 80 a teh lou ta, teh lou thu. Ha? Pung 2 makhai a thou a Torah ajil. Ale ti ai, pung 10 kei poi tai mu di tam na. Ale ti tai jing a, ahung dammo phat na ipi ti ai. Dammo jeng chu. Adammo dan nan chu, ipi ti ai jan khat ni, jingkah khat ni hung thou ta pung 2 makhai a. Asongkhol kil hon kikil ta, akil le hin. Lel val jeng a ta, ne nam, akil chu atha um lou, adammo toh, ateh toh na. Achai chai na, achung pen pa ga akil kil tha mong mong nei ta lou, khut dop jou ta lou. Na, tupa koma sei, khat in hung kilpi thei dem, ka tha mong mong ka nei ta. Ahung kilpi, akilpi jou a, pung 2 makhai a kipan a, Shachrit toh kah ajil kit. Akhut, asongkhol kil kisan kil jou lou pa chun ipi abol ai. Pungkal 4, pungkal 5 Torah tan lou ajil. Hichu chu Torah dihtah. Hia chu ipi ham, Chazal in asei chu. Torah, mi khenkhat khat na dinga Torah hi hinna thei, hinna tui ahin, mi khenkhat khat na dinga thina tui ahi ti chu. Koi a dinga hinna tui ahi, aholpa dinga ahi ti chu. Torah hol dihtah ngai ahi chu. Mohseh a che ding, yeshiva kiton ding, totna kasei ding lou pi chu. Na, thusim kasei ding lou pi chu. Ipi ham Torah jil ding ti pa chu. Toh lekhabu phoh ding. Minute 1 chang, second 1 chang, mansah got lou ding. Hichu Torah jil dihtah pa chu. Ti bang. Be'ezrat Hashem, Hashem in panpi uvin tin. I Torah jil nauva, hat cheh cheh ti uvin na. Phat khat teng tah le, Bnei Menashe te isei jing bang uva chu, Gedolei Israel pa itup pau chu. Jung lolhin chen ding Pathen in panpi tahen le.